Dali asa na brad tamakatan lang kikita kay amis. Muy sa ibabaw. Nagralayog-layog na baga brado. Ano mo kung pasay? Hindi ko nailangan. Iko. Ah, puro talaga. Nyug bagang brad. Nag-asaw. Yan. Parang nagruluwasan na. Grabe na brad. Nariguan, nagruluwas. Nailing ko na brad so puti na tabla. Oto. Aday. Melog brad. Kakagatong ka na kan liguan. Ay boy. Ah, mamara. Igwa. Dumig-dumig pa. Nga pa. May sabaw pa man oh. Liit. Ergwa pa dyan sa irarom ani brad. Tuyo na sa nanlaw. Igwa pa boy.